Thank you, thank you to all Nigerians who have joined us on this prayer exercise. Thank you. Today is day 3 of our prayer. Thank you for joining us. And I am receiving a lot of calls. Many people are telling us some kind of revelation that they are receiving. Some people sending me voice messages that what God speaks to them. It is a wonderful one. I want to beg all Nigerians to join us from this day henceforth to pray for this country. We really need God's intervention on this country. I really tell you the truth. We need to pray. I beg everybody, make una bring out una mind, make we take pray for this country. Because time don reach wey be say we need God's intervention for this country. Na the truth be that. Our prayer starts since on the 20th, and this prayer will stop on the 30th of November. I beg every one of us, make we pray. I beg. We get power, but we no get power reach God. We believe say God go make this country great again. We believe say collectively, as we change our mentality to do things for this country, do am right, this country go good again. My brothers and sisters, I wan tell us some things wey be say e dey spoil this country, and we no count all those things join am. Wetin we dey count na just government problem. Our problem no be only government problem, according to wetin God dey reveal. Our problem no be only government problem. We the citizen, we get problem also, but we no dey talk truth. Na make I tell you say Nigeria people, we can lie. We lie pass devil. I tell you the truth. We dey lie too much. Na we be the only country wey be say we dey lie to our neighbor, papa dey lie to pikin. We dey even lie, lie, lie give God, lie give ourselves. We dey share lie anyhow. We no get respect for lie. The way we take dey share lie, we no even dey look person face. Who we dey sell lie to, we no dey look him face with this. We dey sell lie anyhow. But the time don reach wey we go take tell ourselves the truth. And for those of una wey dey vex, dey call me for phone, dey send me messages say Nigeria no go better until they divide this country. I wan beg you, or I wan tell you something. Nigeria no fit divide until we get the right mentality. If Nigeria dey on crisis, division, we no fit divide. Nigeria no fit divide if crisis dey for this country. If you create crisis, no be there solution dey. Our mentality no good. We dey feel say na if we create trouble, create crisis, na im government go break. Na lie kwa. If you create crisis for this country, wetin you only do be say you say make bad government continue or make Nigeria continue as e be. Na wetin you dey do. All those gidi gada, gidi gada, gidi gada, e no dey work. Make we dey tell ourselves the truth. If you like, make any kind of story. Until you pass through the right road, nothing dey work. My name na Sir Weston Henry Chukwudi, the president of Nigeria Rise Initiative Worldwide. This initiative na to unite Nigerian people, make we all begin to do things good. We dey unite Nigerian people all over the world. Now today, if you go for all over the world, Nigeria Rise Initiative, we get chapters in all over the world. My brothers and sisters, men and women dey gather themselves. Men and women dey come together. Nigerian people, we don dey change our mentality. We don dey come together to make sure say, come soon, we go push. And when we push, no government fit stand down. And na that thing make Nigeria Rise Initiative be the biggest platform of Nigerians all over the world. In Nigeria, we dey for the 36 states of Nigeria, and right now we don dey break into local government. We dey go into communities. We dey reach out to the grassroots. We get plan wey we take dey come, and that plan wey we take dey come, e go make Nigeria na one Nigeria, but e go dey strong. E go dey formidable. We all go proud say this country na our own. My brothers and sisters, make we dey share some few truths about our personal problem wey dey disturb this country, wey we no dey tell ourselves the truth. Because if we all begin to do wetin good, I tell you the truth, this country go better. Sharp sharp go better. Nigerians, we too dey talk. We no need such kind of people. Talkatives. You dey talk, you no dey ask yourself all these things wey you dey talk. Wetin be the solution? Or wetin be the way to achieve those things? You no dey ask yourself. Shame on you, Nigerians, if you continue like that. Let us come to look into some certain things wey be say God reveal. Many of us, we dey Nigeria, we dey suffer. As we dey suffer, dey suffer, dey suffer, God give you the opportunity. You travel abroad. When you travel abroad, you learn many things for abroad. For abroad, you go go buy something for supermarket, you go stand for line to create peace. For abroad, anything wey you dey do, you go follow due process. You dey fear the law. You go respect the law. The same you wey learn things for abroad finish go still reach Nigeria. You go dey start to dey behave like animal. You no dey shame? You no dey shame? Somebody wey come from abroad go put cloth for road dey fight. For abroad, you dey fight? Animalistic behavior. Eh? Wetin you come dey teach your people wey you leave for many years, you come come back, come dey teach them. Wetin you dey teach them? We get problem, but we no dey tell ourselves the truth. Many of us no see chop. Your papa sell land, your papa sell the house, go dey live for tenant, gather the money, take send you abroad. After you don get the money for abroad, before you get the money, I try chis wan kill your papa. I try chis wan kill your mama. Eh? Rheumatism don dey chop your papa leg anyhow. You don get money now. You go come back to Nigeria. You go open your eye wey God give you. Take 10 million, go buy car because of pride. You are a fool. You are a fool. That 10 million wey you take buy car wey no get value, that 10 million reach to go for your community, for your own village, invest small scale company wey be say you go fit employ people. If everybody wey travel abroad start to dey go for their own village, dey open supermarket, dey bring this thing, you go see say villages go become cities, small small city. But we, out of pride, arrogancy, na so we dey mismanage everything. After you don mismanage finish, after 3 months wey you stay for Nigeria, you go find another ticket dey go abroad, make you go do another one. You no dey tell yourself the truth. By the time you don fall, you go say, "Enemies, my family people dey pursue me. This one dey pursue me. Na family members." Na mismanagement wey dey disturb our leaders dey disturb us also. And na from like this, our leaders dem take do, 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 come become leader. See, they still carry on. Na the same way. If you no get good management for this your tender age, when you grow, when you want to learn the good management, a boy wey come work for abroad, get money, get money, God bless am with up to 20, 30 million. E go travel Nigeria. E no get one single investment. The only highest thing wey e fit do, e fit build only house. After that house, you go come back to abroad. Shame on you. Shame on you. Every Nigerian supposed to dey think, "What can I do for my country?" Na so US people dey ask. Every US citizen dey ask, "What can I do for my country?" Many fools go dey say, "Wetin Nigeria don do for me? Wait, why I go dey do for am? Wetin Nigeria don do for me? Why I go do for am?" Listen to me. That language is a language of fools. You know why? Who be Nigeria? Na you be Nigeria. So you dey ask yourself, wetin you don do for yourself wey you go now, wetin yourself don do for you before you go do for yourself? We no dey shame at all. With 10 million, you can invest small scale company wey go fit employ five people for your own community. If Olu invest, employ five people, Emeka invest, employ five people, Chidi invest, employ five people. Nnamdi invest, employ five people. If everybody begin to employ small small, five five people, people wey travel abroad, if una employ five five people, you no know say the problem of this country go come to a stable ground? You no know? Oyibo people, how they take do their own? Oyibo come do their own, say they no dey cook for house. So restaurants come full everywhere. Those restaurants, go check how many people they employ. For one restaurant, go and check how many people they employ. And so they take create job opportunity, job opportunity, small, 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 small. Then the remaining one, e no go too heavy for government. But we no dey tell ourselves the truth. Nigerians, we no dey tell ourselves truth. Now we don dey cry again, dey cry, dey cry, dey cry, say this government no good, this government do this, this government do that, this government na this, this. Okay, time don reach. God don give us opportunity, say this government wey una no like, make una vote am comot. We still dey look for places wey we go sell our voters card. Who go give us 5,000? Who go give us 4,000? You must give us something before we vote for you. See the kind mentality wey we get. Shame on Nigerian people. Only we go scatter this country. Only we go dey cry. Na make, look, even God don tire for us. We dey confuse God. We dey confuse God. I dey tell you the truth. Nigeria people, hell! Time don reach for election now. Time don reach for voting. Na there you hear some people say no voting. Na better thing. Na better thing when you open mouth wey God give you say no voting. Na better thing. No be better thing. Lazy mindset of people no dey see far. If you dey see far, when you say no voting, you don sign your whole life give the bad government say make they continue. Anything wey they do, na e good for you. Nigerians, make we open our eyes now. No be who dey shout shout na im get sense pass. Make we open, make we reason, make we reason, my brothers and sisters, make we reason. Make we put head together, make we reason as normal human being. That is why we dey beg all Nigerians, join Nigeria Rise Initiative anywhere where you dey. For the whole 36 states, we dey there. Join, go attend meetings. Go and attend meetings. Go and reason with your brothers and sisters. If you never join us, join us now with this number. +601 135 483 733. If you never join, join us now, now, now for our platform. This platform na the biggest platform so far. The biggest platform that brings people together. All Nigerians have seen a place where they can discuss. Join us. +601 135 483 733. Go into our platform and join us. If you don see us for YouTube, click on subscribe. You go dey get subsequent messages from us. Time don reach wey we dey tell ourselves the truth o, because if we continue with this lie, we go scatter many things. Let us be honest to ourselves, and God go help us. Eh? Because God no go help us if we no help ourselves. I beg us. Let us learn to talk for Nigeria. Learn to talk. No be say youth go dey open mouth dey talk say na, I see Nigeria, na that country sef I don tire put. That country no, the country I don tire. Which kind useless country be this? As you say na you don tire, you no tire for anybody. Na yourself you dey talk to, because na you be Nigeria. Once you say I don tire for that country, you don tire for yourself. Eh? Which kind useless Nigeria be this? Na yourself you dey talk to. Na yourself. Make we think. Our mentality dey disturb us. If you come for Nigeria now, see rituals everywhere. Rituals. Every corner rituals. Eh? Rituals. Our government dey do rituals. We dey do rituals. In the name of wetin? Just money. And when the money come, wetin you take am dey do? Big boy. E dey pump champagne. Dey pump champagne. Na be the reason why you go kill human being. Take do money because you wan pump champagne. God go punish you. God go punish you. God go punish you. You wan drive big car, you wan show you be odogwu. Na make you go kill human being, take do money, dey do big boy, where you no go live forever? Sooner, sooner you go die throway. This life wey we no go live forever, na you dey kill person take do money. Shame on you. The money wey you dey get now, wetin you dey gain? You don get money. Wetin you gain? After some years, you go die. How many of una get money wey go go buy life? When your time reach, you go die. Shame on Nigerian people. Make we all change our mind. Now I dey beg all Nigerian people say time don reach wey we go take vote out bad government. And this bad government, we need to vote am out because this bad government don make us, we don cry. We don shed tears. People don die. Too many people don die. Too many people don die for this country. And the time don reach where the people of Nigeria, we go start to dey react to government. And our reaction na our PVC. Take out your PVC now. Vote out this government. Now, Nigerians, I beg una. We don check very well. The only person, the only party, the only structure wey fit conquer APC, both home and in diaspora, both in government and in power contention, both in local and international, na PDP. I dey beg una well well. Una know say Nigerian people, once we don dey vex, we dey talk anyhow. We dey talk anyhow. My brothers and sisters, PDP stand a better chance for now. Underline this word wey I dey use every time. Because Nigeria Rise Initiative, we know wetin we dey do. We want to make sure say this country we get am first. My brothers and sisters, to vote out this government, vote PDP, vote Atiku for 2019. Na beg, I beg una. Vote right. When we don vote Atiku finish, Atiku, by the grace of God, if he become president, we all go still dey monitor am. We all go still dey shout. If he start fuck up, we go dey treat the fuck up immediately. We go dey announce am everywhere. And Atiku may not last after one tenure. If he continue with bad government, it will not last one tenure. We all go vote am out immediately again. If the country want to divide into 20, let it divide. But for the now, we must do things right. Vote out Mohammed Buhari. The man is weak mentally. The man is weak bodily. The only thing wey Mohammed Buhari succeed for 4 years na to treat himself and kill other people for 4 years. For 4 years, this S-men has damaged us. We need to do things right, and God will bless every one of us. Please, let us wake up and begin to do things right. Think right. Nigeria need your best. Join us on this prayer session as we begin to deliver Nigeria with the truth. There are things I want to say tomorrow, and those things may offend many people, but really we don't care. We will say it. Join us on our mission tomorrow, and God bless you. Please subscribe to our YouTube channel. Subscribe with us and make sure you click on that button, the bell there. Click on it to get our bell, to get more of our informations every time. God bless you. Do you good. Thank you very much.